Bia kɛ mal kä Nuer Online Tech. Kä jɛn video mɛ bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn deri video du deri jɛ upload kɛ jɛ. Tëëkɛ some procedures ti deri guɔ̱ɔ̱r ti go̱o̱r deri tekɛ ŋäc thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan deri video deri upload kɛ jɛ. Mi ku video ku jɛ upload tëëkɛ ti go̱o̱rɛ ɛnɔ. So kɛn ti tɔ̱nɛ bäkɛ nyuakɛ ji̱ kɛɛl. Bi your first video mi go̱o̱r deri upload kä YouTube, bi duɔ̱ɔ̱p dan ɛn deri upload kɛ jɛ bi cu ŋa̱c. Ɛŋu mi go̱o̱rɛ? Go̱o̱r jɛn ɣöö bi jɛ nɛn kä jɛn video mɛ. Banɛ cu wä kä mandan ɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni ti kɔn kɛ channel nɛmɛ, jɛn channel dan ruac kɔn kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ dee kɔn ɛnɛn ɛn channel ti diaal ti ti kɛ thi̱n. Kɛ nhiam ɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɛn ɔ bi ŋa̱c, go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ channel diɛn ci login thi̱n ɔnɛ. Ɛnɔnɔ ci kɛ tɛm ta̱a̱ kä Nuer Online Tech, Nuer Online Tech gua̱a̱th ɛmɛni, then kä ji̱ mi dɔ̱ŋ kɛn ɛ login ɛnɔnɔ. Kä go̱rɛ kiɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee login kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Min yɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ a deri video nhiam deri ɛ wee deri nyuak rɔɔdu kɛɛl. Kɛ ɣöö bi kul ŋa̱c ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn mi deri login kä YouTube du mɔn mi kui̱cä. Wer kä channel piny gua̱a̱th ɛmɔ bi wä go̱r thi̱n duɔ̱ɔ̱p dan deri login kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛni mi ci cop kä channel wä kä go̱r jɛ ɛn ɣöö bi video bi la̱th. Ɛnɔ dɔ̱ŋ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan deri la̱th kɛ jɛ. Bi wä kä mi cɛ lɛl plus button nhial gua̱a̱th ɛmɛ, mi ni nɛn nhial gua̱a̱th thiek kɛ thur nɛmɛ tëë thi̱n mi ci tuany. Ɛnɔ ben inɔŋ option ni. Kɛn option ni ti di nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Ɛnɔ kɛ dup tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ deri video du. Ɛnɔ deri jɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö bi tuany kiɛ bi upload. So tëëkɛ option ti ti mi ci tuany, ti upload thi̱n, ti go live thi̱n, ti create post thi̱n, ti new playlist tëë thi̱n, ti new podcast tëë thi̱n. Mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛ go̱r kɔn mɛ cɛ lɛl upload video. Bi cu tuany ko jɛn da̱a̱n go̱r kɔn bi kɔn lɛ thi̱n. Mi ci tuany bɛ ji̱ nööŋ gua̱th ɛmɛ. Bɛ jiök select files. So deri drag, deri drop gua̱th ɛmɛ mi dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɔ deri drop, but kä kɔn ci kɔn go̱r nɔmɔ, go̱r kɔn ni select file. File banɛ jɛ select bɛ kɔn naŋ kä computer ran. Kä mi ɛ mobile bä bi cu select bɛ ji̱ nyuɔ̱th gua̱th dan deri video deri select thi̱n. Then bi select and then bi wä kä file ɛn dan ɛ go̱r ni ɔ deri upload. Ɛnɔnɔ file ɛmɔ bi select, so deri select, mi ci select ɛn file bɛ inaŋ kä nyiŋku bi cu tuany. Mi ci tuany bi nɛn bɛ jɛ nööŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. So mi nɛn kɔn mɛn tämɛ ɛŋu? Cɛ select already ɛn file dan. File ɛ go̱r kɔn bi kɔn upload. So tëëkɛ di bɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ ti go̱r nɔ bi ŋa̱c ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ a ti kɔn kɛ ti ŋuan ti go̱r deri guɔ̱ɔ̱r. Mɛ nhiam ti detail tëë thi̱n, ti video element tëë thi̱n, ti check tëë thi̱n, ti visibility tëë thi̱n. Ti ti they are very important. Gua̱a̱th ɛ dan ɛn ku video di ku jɛ upload. But mi ji̱n somebody mi beginners kiɛ tuuk ni jɛ mɛn bi ŋa̱c kɛ nhiam go̱r nɔ ji̱n bi lɛt kɛ kui̱ title kä gua̱a̱th ɛmɛ. Title. Title ɛ very important. Bi video du bi ciötdɛ bi ɛ gɔ̱r ko jɛn ɛ ba ji̱ kulɛ search kɛ jɛ. Thil ruɔ̱m mi dee ji̱ search kɛ jɛ kiɛ dee ji̱ jek kɛ jɛ kä YouTube channel kiɛ mɛn latdi mi kɛn i̱ title kɛn i̱ kɔn gɔ̱r. Bi title bi lat, title is required. Bi cu lat rɛy jɛ title ciɛn dee cɛ lɛl ɣöö how to upload a YouTube video. Ɛnɔ. So a jɛn channel, I mean jɛn video dan ɛn go̱rɛ nɔ dee upload. Then mi ci thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ, you know, a ci thuɔ̱k bi ben piny gua̱a̱th ɛmɛ ci nɔmɔ ci la bi ben kä description. Description bi mɛn dan mɛn ruac nɔmɔ kɛ kui̱dɛ bi jɛ rialikä. Ciɛ tɛ right now dɔ̱ŋ dee go̱r nɔ bä jɛ gɔ̱r ɛn video mɛ. Ɛnɔ kɛ duɔ̱p dan dee gɔ̱r kɛ jɛ ɛn video ɛmɛ bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn deri video upload kɛ jɛ. La̱tdi. Lɔ duɔ̱ɔ̱p dan deri video deri upload kɛ jɛ bɛ jɛ nyuɔ̱th gua̱a̱th mɔni. Mi ci thuɔ̱k ci jɛ gɔ̱r. The next thing ɛ bi lɛl. Ɛnɔ ko right now ci thuɔ̱k deri ben ni piny gua̱a̱th mɛ. And then go̱r mi cɔal kɛ upload file, thumbnail. Mi ɛ cäŋ ɛ nhiam kä ji̱ ci upload file ɛmɛ cɛ bi lɛt kɛ go̱r jɛn ɛ bi kɔn ti kɛ subscriber ti gɔw. So bi ŋa̱c upload file ɛmɛ mi ci tuany derɛ ji̱ naŋ kä mɛn da̱a̱n bi upload ɛnɔnɔ. Ci kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ thur ɛ let's say ɛ thur ɛmɛ mɛn ɛ la̱th bɛ la̱th lɔrɛ baŋ bɛ jɛ woc ɛ yɔ̱ŋ. So cä thur nɛmɛ cɛ la̱th gua̱a̱th ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛnɛ. So bi thur mi ji̱ di̱t bi lɛli bi la̱r ic. So nɔmɔ ɛ bɛ ji̱ luäk kɛ ɣöö di bɛ ji̱ luäk kɛ ɣöö ba thurdu ba jɛ mal lɛli ba jɛ mal click ɛna. You know. So bi ɣɔn Mi ci jɛn deri generate bä within the video in da̱a̱n lɛ di kɛ jɛ. Deri generate kiɛ deri test compare. But mɛ go̱r kɔnɛ ɣöö deri lɛl di, deri generate. So for now ci kɔn tool nɔmɔ canɛ la̱th thi̱n ci kɔn ɛ nhɔk. So bi kɔn wee wee. So piny gua̱th mɛ di ti ciɛk mɛ di la̱th kä playlist. You know, mi ti playlist mi ci create nɔmɔ ci important ban jɔɔ jek kɛ cäŋ rɔ̱diɛn. Ti diaal di thilɛ mi bi gɛr thi̱n and then bi ben piny. Ɛnɔnɔ gua̱th ɛmɛni allow automatic places thilɛ riɛk ti tini. And then gua̱th ɛmɛ mɛn da̱a̱n cual kɛ tag. You know, a deri add mi go̱o̱ri jɛ deri duɔ̱r di la̱t. Nɛmɛ mi dee search jɛ how to upload a YouTube video. Okay. Bɛ gɔr kɛ thok kawayni how to upload a YouTube, you know, a YouTube video. Jɛn ɛ gua̱th ɛmɔ. Right now cɛ tag kiɛ la dhik la as many as I want. But for now bɛ pek ɛ gua̱th ɛmɔ jɛ naan go̱o̱rɛ. Then banɛ wä kɛ element mi cɛ thuɔ̱k. Video element. Video element mi use ni computer gɔaa lo̱ŋ kɛ ji̱. But mi use ni mobile then cɛ mɔ la bi thi̱n ɛ gua̱th ɛmɔ. Unless mi cɛ wä kä ki studio using browser ɛ yuɔth ɛmɔ gua̱th ɛmɔ. Then after that bi nɛmɛ bi cɛ tuɔm mi cɛ la add on screen. Mɛ gɔaa kɛ add on screen, by the way, ɣöö di mi cɛ raan cɛ video di cɛ jɛ guic. And then go̱o̱rɛ jɛn ɣöö mi cɛ video cɛ thuɔ̱k tëëkɛ video ni dee suggest kä ji̱. So ɛn tɛ right now dee jɛ ku click ɛn ɛmɔ. So dee lɛl di, dee nɛmɛ dee lɛl import from latest video. And then bɛ import kɛ tin kɔn go̱o̱rä. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci video cɛ thuɔ̱k bɛ raan jiök ɛn ɣöö ku subscribe, bɛ raan jiök ɛn ɣöö ji̱n most recent upload video. Nɛmɛ ni ɛ best for viewer. So mi ci select ci thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔni. And then next move ɣöö ji̱n bi save, gua̱a̱th bi save di tuany. Ala saving tɔ̱ wä ni jɛ. Ɛn tɛmɛ ci kɔn thuɔ̱k mi tɔ diɛn mi dee la there are add cards, but ci jɛn daan go̱r kɔn. So ci kɔn thuɔ̱k kä video element and then ci kɔn thuɔ̱k gua̱th in bɛ check. In case mi dɔ̱ŋ tëëkɛ copyright, very important thing mi bi keep in mind. Mi tëëkɛ video mi ci upload kä tëëkɛ copyright ba jɛ yi̱k delete ɛ YouTube. Kɛn wänɛ mɔ bɛ cuarɛ kä ji̱. So remember, video bi upload a ci tekɛ music mi tekɛ copyright. Cu video mi jiäk bä cu jɛ lɛ rɛc kɔ bi kɛn i̱ gak raar. Deri go̱r ɣöö nɛmɛ deri keep in mind kɔ bɛ ji̱ luäk kɛ long run gua̱thdan ɛn wi̱i̱ lat wi̱i̱ jɛ tok. But mi ci upload ni jɛ baaŋ inɔ kɛ dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ lot ɛn video mɔ ba channel ba jɛ gɛk kɛ YouTube. So keep nɛmɛn in mind kɔ thilɛ riɛŋ bi tuɔɔk kä channel. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ dɔ̱diɛn bi raan bɛ jɛ nyɔk mi lätdɛ jɛ ɛnɔnɔ. Ɛ bi lät ɛ bo̱o̱kɛ mi cɛ lɛl visibility mɛ. Nɛmɛ very important kɛ ji̱. Some people raan video la ja upload la ja kui̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ video cɛ lath kä private kiɛ cɛ lath kä unlisted. But mɛ go̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r kɔn ɛ video dan bɛ tekä ŋu, bɛ tekä public gua̱a̱th ɛmɛ. Public ɣöö ba jɛ jek nɛy ti ŋuan. Mi ci lath kä private, only you and people you choose can watch your video. Ɛ ji̱n kä ruaadu yɛn nɛy tin kɔn ti jɛ jakä dee video dee kɛn guic ca dee jek nɛy diaal kä YouTube. So mi mɛk ɛ koodi bi yi̱k yi̱n a careful gua̱a̱th mi ku video ku upload, check visibility. Use ni mobile phone, use ni computer, always visibility ɛ very important. Bi lath kä ŋu, bi lath kä public. Mi go̱o̱r nɔ bi tɔ̱w ni jɛ bi lath kä private ci bi jak raan cäŋ raan ci bi jek kä YouTube. Kä mi go̱o̱r ni jɛ la unlisted gua̱a̱th mɛ, anyone with the video link can watch your video. Mi ci lɛ la unlisted mi ci raan ci kam link dee rɛ guic anytime. But private ɛ ji̱n kä ruaadu yɛn nɛy tin kɔn tin ji̱ jiök nɔ dee kɛn video dee kɛn guic. Ɛ ram ci kam permission kä ruaadɛ. But public, anybody ɛ derɛ jɛ lɛl di, derɛ jɛ guic. Very important part jɛ nɛ. A tɛm cɛ lɛl everyone can watch your video. Mi ci nɛmɛ cɛ lɛl set as instant premiere. Instant premiere mɛ mi ci video ci record. And then kä go̱o̱rɛ jɛ nɔ bi upload. Bɛ lɛt ci ti live. And then go̱o̱rɛ jɛ bi set as instant premiere mɛ bi tuany. Ko iyɔ cäŋ ci raan lɛ wä rɛy iyɔ bɛ cu jek ciɛ lɛr ciɛ ti kä live cäŋ ci te kä live video. Ɛnɔnɔ ɛ bɛ rɔ play lo ti kä live. Of course cɛ ci kɛ live video but ɛ important thing ko dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn ti nɛy di bi video di bi kɛn ɛ jek but then o di rap lo ni jɛ bɛ cu rɛy kä dɔ̱ŋ cɛ bi lɛr lo lɛr ciɛ ti kä live video. So nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ play ca wul video ca jɛ bi guic kɛɛliw but ba jɛ guic ɛ mɛth ɛ mɛn mi ci ta̱a̱ dan ɛn ci mi nɛn kɛ cikɛ thuɔ̱k kä jɛ. So keep in mind lɛn yɛ kä ŋu set as instant premiere. Mɛn rɔ diɛn mɛn dɔ̱ŋ bi la̱t gua̱a̱th ɛmɛni. And then bi ben piny ɛ math gua̱a̱th ɛmɛ. So mi ci complete ɛ ti diaal ci kä thuk ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciötdɛ ci check up kuɔn ɛ bi jɛn ciötdɛ. Nɛmɛni deri copy bä nɛmɛ bi kulɛ wä place deri jɛ wä la̱th kɛ Facebook ko dee jɛ guic mi go̱o̱ri jɛ then deri copy ko you need more viewer. After that you finish mɛn bi lɛl jɛ nɛnɛ. Bä camera mɛ bä jɛ watch. Ɛnɔ bä jɛ nöŋ gua̱th ɛmɛnɛ. When ci finish bi cɛ lɛl publish ɛ bi cu tuany. So deri cu tuany mi ci complete and then we can simply publish this one. Hold on. Okay. A dee kɔn ɛ cu tuany in publish gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi kɔn video dan bi kɔn la̱r i̱c. Ci kɔn tuany in tämɛ. So bi cu lim ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ cɛ wä rɛc kɛ jɛ. Yes. Right now cɛ complete, cɛ mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ complete kiɛ cɛ thuɔ̱k, and then deri share mi go̱r jɛ nɔ deri share. Ɛnɔ kä mi ci go̱r nɔ bi share gua̱a̱th ɛmɛ lo̱ ci complete, then bi cu close ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri close, bi lɛli close. Ɛnɔnɔ. Then mi ci thuɔ̱k tëë ɣän bi lɛl gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ ramdan ɛn tekɛ video cɛ upload. And then bi jiɛn a bi ben kä content gua̱a̱th ɛmɛ ti content tëë thi̱n, so I can show you content. Mi ci click ɛ content, a ben nyuɔ̱th video dan cɛ upload. Right now video mɛ ja live gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛn video mɛ cäŋ ci tuany ni jɛ, mi ci tuany ni nɛnɛ. So bi ben gua̱a̱th ɛmɛ deri tuany puɔ̱ny ni video du, ben nyuɔ̱th mi tëë kä live kiɛ cɛ tëë kä live ciɛ tëë right now bɛ click. So let's see. Bɛ, yep. Cɛ stop, hold on, bɛ stop ɛ tämɛ right now kɛ ɣöö cɛn go̱rɛ bɛ continue. Okay. Right now ci kɔn ɛn cɛ jɛ stop gua̱a̱th ɛmɔni. A la tëë kä ŋu? A tëë kä ɣöö bɛ let, hold on, let me play it. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ ku play, ci mi nɛn kɔn ɛmɛ. Ɛmɛni mi nɛmɛ ɛ jɛn cuali premiere ɛ tämɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ. Lo̱ tëë kä premiere. Premiere bɛ naath bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö to video mi ba ji̱ tuk ɛ tämɛ. Mi ji̱ ram mi ready mi dee jɛ guic and then bi cu guic. Up to this point jɛn ta̱a̱ dan deri video du ɛnɔ deri jɛ go̱r nɔ deri jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ mɛni mi ci mi nɛni kɛ cikɛ thuɔ̱k bɛ cu start. You can see here ɛnɔnɔ. Mi ci tuany cɛ dee ben unless mi ci kulɛ thuɔ̱k yɔ jɛn bɛ kulɛ tuɔk ɛn. So mi ci nɛmɛ ci cop kä ca mi gɔaa. So right now luny kɔn jɔk kä channel an gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn guic ɛn ɣöö ci kɔn ta̱a̱ dan dee ran video dee rɛ jɛ upload kɛ jɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c. And right now bɛ kua̱c ji̱n kɛ mɛn da̱a̱n ɛ bi la̱t kä jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ci channel ci lɛp kɛ jɛ. So mi ci video mɛ ci jɛ thuk kä ci lɔcdä tɛth kɛ ci gua̱a̱th mi ci cop, but please cu jɛ forget ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online Tech channel kɛ ɣöö bɛ tin kɔn tin la difficult technique kä YouTube kɛnɛ Facebook ɛnɔ bi raan ka ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn ji̱ luäk kɛ tin kɔn kɔ̱kiɛn kɔn dee la̱t. Ɛn banɛ tekɛ mal ban ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.